ninena naendwa alamambidhikisie akristo mama kanisa onde katika kisioki na kula kuwasa mumbigwa ekaitukose mwana wa kuendea na kudhiana ndeto ya Ngai ekaitukose mwana wa kuendea na kumana muno nyulu abeba mutheu na nienda tumane undumwe peba mutheu tunaisie ni ena personality na personality isu yete kwiga is a living being kana ni chumbe kidhayo no kwida natumie being kwenda umelesi hata umundu wakwe pamoja, lakini ni kwida ni chumbe kidhayo peba mudo ni chumbe kidhayo is a spiritual being ni chumbe cha kibeba na bauni balabe kuona nia nundu ni chumbe ena undusu wa kwidhiwa edhayo peba mudo edhayo ni chumbe kidhayo a living being na umundu wibata witu wa kumana kana beba mudo ni chumbe kidhayo na indi twasisia utianiani mukuu nitukona beba mutheu muno ayiyelekanwa ainenwa onatwambia mwambie kilungu cha mbe muso wakeli wiasia tau kilungu cha mwese cha keli kana kamuso laka mwese ka keli kiasia. And the Spirit of God was hovering over the waters, and the Spirit of God kila kekwe kona nia uiwetwa beba wa mundu na yani beba wa Ngai ni waibo na indi ototo tuweta beba wa mundu tukaze mundu su ni ena beba na mundu ni kumawani beba lakini beba wa Ngai na Ngai ni kindu kimwe tuitona kwasya mundu beba wake ila widhayo uyote wake na nundu Ngai ni beba eka beba wake tazi ni beba widhayo is a living being na unu twalete umana na twamana beba mutheu ni uitania wena Ngai na twasoma muno nitukona maundu maingi mabeba mutheu alama nenetwe ila betelo wanena na Anania amwiyeni wakenga the Holy Spirit na ende amwya ndunakenga andu ndi wakenga Ngai nuwabe amwya wakenga beba mutheu indi itina amwya ndunakenga mundu wakenga Ngai nu beba mutheu ni umwena asa na mwana kuna kiuni chote unene about the Trinity na indi ilati unene utiyasia beba mutheu ni umwena asa na mwana tuendaona ni utatu wa Ngai na utatu wa Ngai ni bobe Ngai asa Ngai mwana na Ngai beba mutheu na indi utukuona ni utatu wa Ngai nitu uona twasoma maandiko matheu ma Ngai nitukuona kana twasoma Efeso kinu cha keli miongole na ili kana a dwelling in which God lives by the Spirit. Yani kiki nena undu wa miyitu kwidhi wajikalu ya beba mutheu na yoni twika nibalanga iwikala ena beba na a Kristo atangiwa aikilima Ngai nituma nakana miyitu ni kalu ya beba mutheu na ni watu kuwa believers form the temple of God. Wasoma Corinthians 3:16 na uwe tutabia kana God dwells in this temple by the Spirit kana mweyo wa mundu nibonga iwe kala ebebani na nebo yutu tuenda kumana kana peba muthebula wikala ndini wakuwe mu Kristo ni Ngai mwene nuru notona beba mutheu ni katika utatu wa Ngai
ulani ngai asa ngai mwana na ngai beba mutheu na indi twaendelea na usisia na kuona utatu wa ngai nitukuona na ina neni na ingutungilela ingi kana Mathayo 28 musawa 20 weasia na mukimabatisa isietwane ya asa na ya mwana na ya beba mutheu kwa ukonania the whole Trinity of God is involved when we are baptizing new converts. Ilati ubatisa atangiwa ni tumabatisa isietwane ya ngai asa ngai mwana na ngai beba mutheu na indi undu wa utatu wa ngai ni undu niwo ngwenda twende na tuthiane munango utatu wa ngai nundu wimbe uyani utaelewa ni miki yandu kana wimbe wa kuelewa kana utoni wa mundu wa kuelewa tuitoka kuelewa nundu ngai wikala in his Trinity na iwa na isi nayo tukatwika tukaelewa ni ngai wisethia tumwisi tondu twiyisi nake ni kuweka kwithe ngai nundu ngai nusu tutatonga kumuelesia fully in our human understanding na ila twakaelesia ngai na twakaelesia maundu ma ngai tutumia human terms kana tutumia ndeto cia kimundu na ndeto cia kimundu yena utoni mweani wa kuelesia ngai na muno aspect ya the Trinity of God tuitonga kumielesia tuitumia umanyi wa kimundu ndetoni cia kimundu kwa ni wo ukwiza ithio namwe ni mabikia kwenda ukaya kwithi wako kwa beba mutheu na mayasia ila tukuweta ngai mwana ngai asa na ngai beba mutheu nitatukwazia be ngai atatu na nitatukwazia ngai mwana tuone nene ngai muninangi lakini nina nenye na inamwe ati tuyunena ubo wa unini in terms of who is junior to the other tunena ila tuyunena ngai mwana tuyonania how God in his functions humbled himself to become subordinate to himself na kauli kwenda kuateneza God humbled himself to become subordinate to himself yani enyi bisia owe mwene etikila kwa undu nikana eanisie undu wa mutangi ya mundu etikila ose enyi bia atwike mwana na yoza human form nikana atone kwitha amutangi ya mundu koti ngai unanyiva lakini ni koza function ikonekana tajithio wa ngai lakini no ngai mwene ukwika undusu mabindamwe ibia notwika maundu gezaidi ya mundu muima nikanabikiekana kanini nutona kwika takana kanini kwa mfano kana baka ikunga kaendena ukunga inya wako kanele wako ayenda okay to the level of the child nikana kwa kwanzeana abikie akana kewe wenu mwanako nutona ubikia kukunga todo kana kakunga lakini we kukunga kwake a form of a child but is not a child kwa letu kwasia ngai esa ngai mwana na ngai beba mutheu twimini o ngai osumwe ni wate the form of God the Son nikana eke undu wailite kwa ni ngai enyibetie na nibo tukwasia ati osa mwi wa mundu he took the human form he himself being in the very nature God osa mwi wa mundu nikana nundu kuyayo ndungi kwa kwikika nongi na mundu akwe kondu wana esianu
na ngai nda yakwa nundu wandu kana undungi twailitomana in God there is no death gana ngai nda kusa ko ila tunena wawaki kuja Yesu Kristo twailitelewa kana Jesus died as a human but not as God unundu mtu kutwailitoma na nundu ngai nda kusa tuyelewa naike in the resurrection of Jesus resurrected as human. Ni watu upona amina udhayuka. Ni uone kiene amanigwe make. Na nitu upona imea Thomas. Likwata wiwe matona makwa. Kwata bauni siakwa. Isini kuona niya the human body resurrected. Kana mwiwa mundu wa Yesu ni wa siokie wa unite na beba wake na edhi wa dhayu wingi. Kwa ngai wenda isa nde kwa ngai kuitoneka kuwetwa kiku. Nakini ni wasie mwiwa mundu. Ni kanata mundu atondoma kuyandu. Ninakuye Philippians ilikuya bilibi. Kilungu chakeli na ningwenda tudhibo. Nikana tuyisome na tuiwe undu Yesu wenyimise na maandiko mainena it was just humbling himself, not becoming something different, not showing that he was lower than God himself. But here I've said it is God humbling to himself, yani ngai ayinyimise we mwene uli wandu twailite kumana tone the Trinity of God at work. Tone the Trinity of God at work. Nundu ando ingini makonfuse yawa. Nundu unduwa Trinity nasya wibina kueleka in human terms na kuelewa ni mundu. Kwa kila twailite kuitikila no ngaitu iki ya maundu make kwa nundu tunengetu maandikoni nundu wate kuikia kwa itoneka kwithiwa kwa wo mundu akia bewa liloango kono nginatuikie maundu mangai na muikio ni chao ni kwitikila maundu ala tutamona na metho kuikia ni kwitikila maundu ala ona membe wa ona membe wa mundu utonda kuyanisia kwa I believe kilungu chakana yetu yata yuluwa Yesu Kristo nundu tutaunena basis ya Yesu Kristo as incarnate Christ ula wosie mwa mundu na isu ya nzi ya kwenyivya tuitonga kunena yuluwa peva mudheu tukamwelewa na tukaelewa ni the Trinity of God. Your attitude should be the same as that of Christ Jesus, who being in the very nature God, did not consider equality with God as something to be grasped, but made himself nothing, taking the very nature of a servant and being made in human likeness. Kwa Yesu Kristo engai alea kusisya kwikala engai taundu wikitumi muno nundu wa kitumi cha kwenda kumutangi ya mundu kwa etikila eliwe ena mwi wa mundu nikana atone kwirwa atona kumutangi ya mundu na musiwozu anana wezia and being found in appearance as a man he humbled himself and became obedient to death, even death on the cross. Yani ini kindu tuonwa how Jesus humbled himself and became obedient even to the death of the cross. Kwa ini in the ilani naisye ulungai wendie kuika maundu nikana I function Elohim himself to God the Son. Na again tuona the God the Son
talking about now the coming of the Holy Spirit. Holy Spirit is a spiritual being, is a living being. Tikendo najua na mwiyewe wa modeu tikendo na tibina, but is a living being, is a living being. Yani ni chumbe kidhayu, chumbe cha kibeba kidhayu. Unugondu latwa iliteni kwenda kuwelewa muno kana beba modeu ni chumbe cha kibeba na kidhayu. Ena dhayu ndini, yani edhayu kana ena dhayu ndini wake chumbe cha kibeba. Na ni watona twazia peba modeu ni wikala ndini wa Mukristo, peba modeu ni wikala ndini wa mutangiwa. Palata azia mwi wa mutangiwa iza ni kaluya peba modeu palangai wikala ena mugano wa peba modeu gai wikala gai usimwene kutoji gonde gai usu wikala kwa undu mwa ilite umananika na tuelewani peba modeu tuibuani wa maundwani peba kinzia inziane ya ngai inditi ziane ya kimundu tumana ungai wa peba modeu kwa kubuaniwa kwa kwithwa na ubuanio umite kwa ngai mwene na una wetuwoza wa maandikoni kwa hiba ndiwangi tuwoza ubuanio yu tuwoza maandikoni wa undu wa kutuma tuelewa ni peba modeu kwa nigo maandiko na wasizia Yesu Kristo ukunena sindo na ikamboza nisiamanyiwe make nundu emea ni mumwisiasa makamukulia tumwisiasa ata akamea edhani mumbisi ni mwisiasa nundu nyena asa tuikindu kimwe the Father is in me and I am in the Father kwa yasia whether mwamoniasa ni mwambonie enenia the Trinity na hindi yezi okomea nga mutumia muthethesia ulani muboya asa mutume nake usubeba modeu wangai akelwa endini wakwa na kwa nindini wakwa otondu nye nindini wasa kwa uwezethia isini kuonanya utatu wangai ngai asa endini wangai mwana na ngai mwana na yani na ngai beba modeu endini wangai asa na ngai mwana kinduki kuonanya umwe wangai utatuni wake kwa ungai no umwe na nienda unena Mukristo mbidukisye nundu ukakomana namwe mendo kukonfuse tawakomana na Muslim akakwea aye mudhaida ngai aingi onamwe meita Kristo ta Jehovah Witness mazasia inge a Kristo nitudhaida ngai ingi tumita ngai mwana na nundu tuboya isitwa na Yesu Kristo weya mundu wa Jehovah Witness nituboye detikila na ekakutabye Mukristo ga mwe ukalewa ni maundu Jehovah Witness ila ni kaut kanati ndini yawo ila wa matabia onakama kilemeani ya Kristo wameatuboye sitwa na Yesu Kristo akuya ona adhi nundu yaza wiboya kakalika nini nundu de kuelewa kana beba modeu ni ngai no mwana ngai asa na ngai mwana nde kuelewa kana ngai mwana ni mwana ngai asa na ngai beba modeu asa ni ngai nini na baunibo wenda umana Jehovah Witness no mwetu boye na ndake kila muboye nundu wa mana we claim we muboye dia na ngai kakaliku meta maze Yesu Kristo ni kakalikangi but Jesus is the very God Yesu no ngai osumwe nundu tona ngai ekala na utatu ngai ekala na utatu na unundu twailite kumana muno nundu twawa ni kwitha tutesi maandiko
twalwa nikuza tutesi kila tuikia tuthina bwana tukaumwa mikiyoni yitu nangi nundu tuyesi na twaoka twambie kuelewa tiona tatutekuelewa ni nailitazia iliko syandu itoka kuelewa pyu ni utatu wa Ngai. Iliko syandu itoka kuelewa pyu ni utatu wa Ngai. Na kwao alamate a Kristo, alamate atangiwa, alamata mwikia Yesu Kristo tumeta alei kana non-believers na unbelievers maielewa ni Trinity of God until they become believers. Nienda kutunga itina ibindani ya Yesu Kristo yila kwa maparasis alama interprete ya Biblia na umani wao na ilikosio na Paulo hayo muwamo onatuana Stephen ya ikimangwa andu mayita ngwasio mauni ma Saulo ulau itina tumuita Paulo na tiona Paulo ndumwe anena ila Kristo mekwaze Yesu Kristo ni Ngai ayasi ati umekwika ni kumuuma Ngai kana ni blasphemy na aza siunundu aza kuitwika kwiva Ngai na mwana kuitwika kwithi wabe Ngai na atatu Ngai no umwe lakini kwa sisi ile waendete na masiku aikowana na mwe Yesu Kristo na amililoni kila cheni kinene akulwa wenua wendeni syake na akuliati nua umwei ulambudhinya ewa ninye Kristo ulambudhinya ila waisi wenua umwei he recognized the Godship of Jesus Christ eti kila ungai wa Yesu Kristo na ewa ninye Yesu ulambudhinya. So I am God, the God you are persecuting, the God you are refusing to accept, Jesus Christ. Nundu Yesu Kristo tasya Ngai Asa, Ngai Mwana na Ngai Baba Mutheru no Ngai umwe. Kwa Yesu acclaim his deity, acclaim ungai wake na amwelezea Saulo na ile Saulo wetikilile na bali bongwenda ukupru kana mundu aitumia kiliko chake mwene human mind tatona kuelewa ni utatu wa Ngai fully. Ile Paulo wetikilile ni waju waandikite na umanisye muno makuni ala waandikie the 13 apostles epistles ila epistles 13 waandikie ni uweleskie muno na kaona ni muno how the Trinity works. Nundu ni waambio bwanibwa ni waambio kwata ubwanio umetebala benga imwene ni watu kwasya a man cannot understand Trinity unless he gets divine liberation. Undula ungi nienda kwasya titondo andu amwe maklemea nundu kakomana na mundu akonye kuikia utatu wa Ngai ndu utumia yani ndu uswania. You are not using reason lakini utatu wa Ngai it can be listened. Nundu na unenwa noka ukaeleweneza nundu bayi contradiction bayi bandu be kuonania twasya Ngai ni umwe ngatiasya Ngai Asa Ngai Mwana ni umwe kana ni tukwika contradiction. Nundu ninakuiye tuitumia o analogy ngelekanyo ombonzu ya itumbi nitukuona itumbi ni yimwe lakini ni kala yina 3 forms na hii 3 forms ya itumbi each form has a function but still it remains to be an egg. Kwa hiki ndukingi kitwa kila imbaze nimbo zinundu nutonga iya ikanya ute wakana ngetumbi lakini Trinity of God cannot be destroyed, cannot be tampered with. It remains and it works ever together from eternity past
to the present. Na zetumbi ningelaka nyimbozi nundu na yekana yoka ukaya muwe yoka noka yela pati ya yoka isino le itumi itaeleka nwe pyu na ngai in his own trinity. Lakini tumanekana ngai ekala utatuni na ninaize utatuwa ngai ni kuondwa udhukuma, ni kuondwa kwithiwa uyonania udhukumi wa ngai. Na hindi tumanite ukana nitutona okurison na tukaithia ikwa ngai ni 3 in 1, 3 in the same sense. Esinio tuita Trinity. The word Trinity humana na ndeto 3 meaning 3 na unity. Kendo kemo kwa isini wetu kwata na tunena wa Trinity. Na hindi undu wa Trinity nitwaelite umana kana ni undu umanite na ungai. It has divine essence, divine being, the essence of God. Yani tumane kana Trinity ni undu wa ungai, iti undu wa kimundu. Na utu amana tukeriwa tuimana kana ile kwa Yesu Kristo atuye nukudhina akatutumia mutezesi ya ungi. Ulani beba mutheru enena uwa God in his Trinity indwelling us in the function of the Holy Spirit. Nundu nitwene na wabeba mutheru ndini wa mundu ni mwao. Wabeba mutheru ndini wa mundu ni tukuelewa. Kana ni akanzara. Ebau ni kana amulilikanye muomanisio onde. Nenienda ukuya dwina beba mutheru nitulilikana maundu mangai na nutubwaniasia the deep things of God. Akatumanisia maundu maliku ngai kwa mundu la mutangi beba ngai utu andini wake mundu usu nundu wa the Holy Spirit. God in the form of the Holy Spirit nubikia kuelewa ni maundu maliku ngai. Na hindi unundu pata munotu uelewe na kuwekala. Usuni undu pata munotu uelewe na tuiwekala. Nundu tutekuelewa tukaende na kwinza tukwa tatutesi ngayula tuikia na kuoka oki tuatakuoki tuikwata kuangaika tuili kwa nidhina tuiambia kuona tita tuikia kila chako nicho bindani ino sete mwana ngumanisi ndekala atite uelewe ni maundu mangai na muno ni uelewe ni ngai in his Trinity. Uelewe ni ngai utatuni wake na ningwikwatia na ingwiwa beba ingusia nuende na kuelewa na nukwiwa muyonu ndwa momanisio haya meukubwanisia maundu tamana wiwa wanena wo abeba mudoto neno wo wakindu nundu ni wiwa amama ivi atabania tiuko ukuya ndwaza beba mudoto nenda wo gumubo ya moze beba mudoto na ndipo ya ndiaza receive na kundukungia ndangi beko maibaluka ekaini mudabi kwe mabebangi na kwe mabina mandaimoni nena ndo madongo balu kweni maundu mandaimoni na makona atamosi yebeba mutheu amina ulika munduni indi niwo mundu kwata indi maundu alamaki beba na yiba ena spiritual strength TV na wake mwi we are talking about spiritual strength na indi endwandinu wa Yesu Kristo undu twamina kwimanisya na twaunenea yutiyuma about the Holy Trinity of God nundu nitwenda usonga mbele tuone na kebeba mutheu undu wokie na tuyende yona mbele tuonete maundu mabeba mutheu nibo gwenda asya
from today ni patia ni waelewa ni what we talk about the Trinity of God is 3 in 1. 3 in 1. And that's a 3 in 1 in terms of function. In terms of function. Nundu na maandiko yangu measia sindu sio zile siombiwe payiki mwakitaumbwa yani Yesu Kristo aigo na sio zile siombiweko lilikana ina ni mutungo klasini cha katikism gaini beba demo abililio kana muminu kilio gaini wendo gaini mumbi ni uombie sindu siombe na sindu siombe ni siombiwe bandedo sia utonyi wake gaini wendo maungosi ni walitelewa na ende walika Yesu Kristo ni ula wakatatu ngaini na ni umwana asa na mwana na wati ya withia indi niki ngai mwana niki ngai mwana wendie kutwika mundu kana niki ngai wendie kutwika mundu kwa kutwika ngai nikadaetwe ngai mwana nundu ni wosa the form of yani ya mundu of a human na hindi kini chokwasia nitukotona na nini twendiasia Mukristo na aso ikanisa yitu na tiati ni yitu yokona langi peke ndukeseo kumana maundu manga inesa na idiet bae isini tudana Biblia niyo the prime source niyo kitina cha ndeto ya ngai na tuna Biblia nitudane ne buku ya doctrine na tukiita buku ya class the catechism book nundu na yetu maniasia maundu maunga in summary kana ko kube na yende kila kingi nitudana buku ya mbathi hymn songs na undwa kana nitudana our constitution sindu isu nizeitwa ngwayasia Mukristo muesi kuikala akelewa nesa ni maundu mangai akitumia na za Biblia ni the primary source kana ni the prime source yani katikisi momanizela na class mamite Biblia badila tu inasi umitie momanizio masio kana ndio sio Biblia na constitution yitu sio vitu kuma Biblia kwa no Biblia makukwazo yangi maandikitwe na meo na kila menacho chumete Bibliani kwa usindu si wata kwa Mukristo na ikala awina sio nundu nane nundu ndazi ati kwa kule nikingai mwana wendio twika mundu tia wanikana mwana ange satani na mawia make na satani we satani ni nai na naye ingidaba kwe mundu nikana myanange na Yesu Kristo ni wa myanangie nikana mukwata nye mundu na ngai wiza ya numana kila kiende na Kristo ana AIC mwea Kristo ekai mwea tulu na we Mukristo olongeo kanisa ni ila yekakweza we mutulu soma momanesio alame dini ni ila yenyu na uimatia no imamananesa nikana widho utana kuelesia kila witikilite ando ingi onakuka mukulia wamukulia wimutangie kwa ndio kutangiwa ni chao haipe kutangiwa sio kutangiwa. Have you explained to yourself? No. Ni witikilite chao ni Mukristo. Yani you need to explain who you are. Ni walite kuelezea wenuo. Ni walite kuelezea mwikiro wako nundu wachao. Endwa ekaitwe tu yaranga. Ekaitwe tu yenda manandeto yangai. Ekaitwe tuibo kuondoa mudhukuma ngai na tuimudhukuma tutenda wia. Tuimudhukuma without fear. Na nenda na kula kwake. Ekani mutabye andwamwe
Dini imwe anomalikite na mezi mama niezi kila kintu. Lakini meimazisia kintu kita matwa ituni. Na nyumwe na mumanzisio mao mutwa ituni. Na mwe atulu kumosa. Nundu satani niweze ekia utulu. Palabu windu kama neo laguo. Now, Yesu Kristo atabise Nikodemu. Mukama na olaguo, na olaguo kekata, ukamura siya. Eti Nikodemu, Yesu Kristo wasoma Yohana nana etabania yasia na mukama na olaguo kekata, ukamura siya. Yesu Kristo anenye olaguo ni uodhasia. Na ibya Kristo nitwailite umana ulaguo na tuidagwa ni ulaguo. Twegeza tuyatu na ngainata iwe tuchenda maandiko. Na tuimatania. Wadi tuina ndeto ya ngai na moyo ikidukibwa. Na ine sela mwithito mukimbithukisya mwende na utani ndeto ya ngai. Mwiwe na moyo nuru muumana maundu. Ndeto ya ngai na akutethukiasya gwiwa moyo wa ndeto ya ngai ngai natwathime na kitwika nesa nundu wa umanisyosu wa the Trinity of God ula twende nayo ame ngai tutungia mubea nundu wa kwiga nundu wa wendo wa kwitu niwetikile even kwinyibia sia uwe ukenyibisia uwe mwene tondu wenyibisia ukitwika mwewe itu Yesu Kristo kwa kosa mwe wangu tondu wenyibitie uyosa mugwana wabe bamutheu ulike wikala ndini witu esu ni kwinyibia kwa kungai nikana utonyo tubikianu ivyanu kwanza yaje mwana na ende ngai nundu ni watu kuanisia chu na twamana kana kwa weivye a Kristo atangiwa twikalo yaku ni wanyubia kulika wina mugwana wabeba mutheni witu nikana wikala ego tukuthaithia wego na kila Mukristo wago mutangiwa umuthini wanena nake amana tio kindu cha kawaida. Wati mundu wa kawaida, ti chumbe cha kawaida, ini ni hekalu yako, ni bandu baku pa uthaithia yako. Ngai, tusisithie andu, tuile kwa nini. Alafu akaama kanisa, ithio ene na moko maitu. Tukaumia mbesa situ, tukaumia sindu situ. Ona amwe makaama ikwisi. Indi twalikamo ti uthaithie. Uli twenda kwikala mwikalo wina kwithiwa twiatheu. Nundu twiasia twalika twibucha nyumba yaku. Tuteatheu. Tuyenda kwikia naibu na twika ationa tatwithite. Nundu twana ng'ombe suthi ya ilite unewa ndai na kwa go nundu ni bantu bathite tu thaithia ego twalito banenga ndai inde ngai mbeti meyitu bala wanyubie ndibo wikala kwa mugwano wabeba mutheu waro twika meyi watwikidia meyitu ikalo yako na meyitu tiyo tutumia tukekanai owe ndeni waitu tukakengana owe ndeni waitu tukoya owe ndeni waitu tukanena nia mobungu owe ndeni waitu tukowana kwanzia mbingi owe ndeni yitu tukalala owe ndeni yitu tukaunene nai na gaitu wanenye naitu aipeso 4:3 watu kanya tuikakwiwitha sie wo we ulani osilo witu nikwega wikalandi ni witu Jehova ndiagothia endwa a Kristo maguo ala twikalite tukiubitisia nundu wa kulea kuelewa kana ndwikala nyumbani ile twakite
na ndwikala abandu bangi basa naitu indi ni wanyubie meji tunyithi wenyi kalu ya na wa mutuma beba mutheru ekalaibo na indi ala tona tatea Kristo na tuya ugoje kwa kuikia kana ni wa kutumie Yesu Kristo kana ni wasia mugwana wa mundu wengai na watu kwia watu ibyanai na nibo wenda atwiche weke wana yitu ndini wa Yesu Kristo na tukeke wanue na tukithebwa nai na tuibetangwa balatu na beba mutheru aithea ulanwe niwe ngai mwene windini wa mugwana wa beba mutheru wili kathini witu na itwanthini witu tekalu ya yoba asu utekala ndini wamo nala natuiye nundu wakulia kwitikila pyu yoba ndio maboya mama nekanati ela maketi kila pyu kana wingai ukalika ndini wo na okedi wabao na mawia makone ka mendini wo makone kama yani siya kwenda kwa gani make ya Kristo atangiwa mako alabeba wakutu ndini wo na meka laba wakweka neema kikwiwige wo amengai dutangiye asume kalite da wo Kristo wa nisi na makabukia makeba memu isioni wabeba mugula wo myendini wo kusioka wina mabebangi muonza mekala ndini wake na maili tuikidia mwikalo wake mudofu mbeangi yo atiyabo ya mwene kwitha maina amboli kwa nibebosi mudofu na ni mambangikite kwitikila ngai wigo na nuwekea na makatia mikalo yo midhuku indi ukesaidi ya maya itikila maya kudoche kwa ugo wuma kwa kwitikila kanani wapye nulwa na iyo na kwitikila umaike yoba ndi umaboya umasantiche medho yu nikana metikile kwa ugo kwekewa na iyo nyue na tikwekewa lima undwala momeka nundu thayu wa Kristo wa meko ni mwingi muno pyu na Yakobo etu ati nitwailite kwithiwa tukiikia na indi kwikia kwitu kuisia meko maseo indi meko maseo meko moka maisi yako ikia nundu ni wawo unena na itu ikuniya Yakobo kilucha keli uyasya uwe witikilanga ini umwe wikanesa daimoni na sietikilaana kutetema palabe kuone na daimoni sietikisinga inumwe na isiitikilitenga inumwe nundu ni mamie kwitu ni mena satani mandaulea usumbe wako mase uyongi indima yawona na imesi winga yumwe na betikilana kutetema nundu imesi meunguo dhatu wako na nutona na ukamecha iyane amaki na ibo daimoni ile siya yula mundu ni siya mundu ueta wangudu siya ise ndukatwa nange ibinda yitu itanamba kubika ni siya atikilile Yesu Kristo ningai ni siya manaye na utoni wa usianana indibe ibinda ya siyo ya kuikwe iyane amaki na ibo tewa ni siti kilana kutetema kwa usi atetema mbe wa kumu ya Yesu Kristo na indi idhye a Kristo idhye andu nitwailite umana onatwa telema na nibuku ya Kristo mebu ya mwingi mauta hao kila ibinda maendete iyane ya mwaki mona kila ibinda meunguo dhatu wangai onamame na kwiyumilia kanani ya Kristo nundu nai yonamo na yoba ati Mungu isubani ayu nikana mama ne kwitha makwisi tangai otondu na imoni kwisi na kwitha medha na uya mwingi nundu ni mesi ukamasilila
kuti kwa kutangiwa ko indi mama ne kutangiwa ni kwinyibya na kwitikila timaungwala meka meo maficha ituni indi nikila wewekie kwa kumumya mwana wa Yesu Kristo akwa konduo na ama yake ana na mundu ayika kwikala thayu wa kila wika na kumweza ukusi wa kila wika muwalisi ni waumisie na mumya akoti ni welilile na atalilwa ulungalu muwalisi nda atalilwa ulungalu nundu ameko make indi mumya akoti ni atalilwa ulungalu nundu wa kwinyibya na kumbula na kuikia ngani wekea na kundienda ukubolia weke kuona atakwika ladha yuwa muwalisi noitalilwa ulungalu indi wiki otamumya akoti witikile wimwene nai na wiyotikila ngai nu evo akuweke nokilila nokiekewa amen nundu wiwo kwithiwa wisi na wibalabe maundu ala maseo indi wisa ikwanza na Yesu nutonetie ingi Mathayo 1:21 nundu aitie tiyo ndema bitamu ya imweni makalika usumbine waitu indi alameka kwenda kwasa wapa na kwenda kwanga ini kwao Petero wakeli kilimuchaka na muso wakenda asiati mwendeke kono undu wakanisia waba wake undu witu indi nunu kumisi ate kwenda umona weba aya indi enda odha mabike waliuloango kwenda kwanga ini waliulengo pyu nde kwenda wewina meko maseo asuma akunya daimoni asuma akutabanya undu ngutabanya asuma akuika mabina meko asuni maseo lakini bayiyo tangia na ipo Yesu waisiazia kame umaibani inyo mwika mwathoku di mwisi diamu manaona indi yani ngainde tumamnanu ndu wameko maito ili ngaya tumamnanu ndu wakwilila kwitu kwenyivya kwitu kwenyivya ngaina kwitikila uweke wake wanai na indi ala mutekite unyenyini ngumubolea mumandakana mwina mwana wako bikia kwenyivya na kwilila na kwitikila wimwene nai na kumudocha ngaya kuwekea na yaku na aka kuwekea na wamina kuwekewa ngaya kali kandini waku nundu watuike kalu yake wamina kuwekewa tiku wamina kuikameko wamina kuwekewa ngaya kali kandini waku na ake kalandini waku nundu wikalu yake. Asanda ngai nundu wa utukuanisi mungu tuimamana utatukuanisi asua nenamu wando watangi na ime lilambe waku ngai ni otungia mbya nundu nuwa meti kilawe kweli la kwa nuwa matuki ya siana usumbini wako asuni ya Kristo matuye madhata siya bepa wako na imona mayalite kwikaladhari wako kuikalia naingoni sio nundu meyoni kalo yako na ima umbula asanda ngai nundu nenese wewe ngai wa wetu na iwa maekea sietwa ni Yesu Kristo inakuya. Amen.